Dadeer di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba ambiente ka preparasaun husi Palásiu Prezidensiál nian, hodi simu kadáver saudozu Francisco Guterres Lú-Olo, ne'ebé lakleur tan sei to'o iha Palásiu Prezidensiál hodi presta omenajen ikus ba saudozu. Maluk sira, tuir oráriu ne'ebé ami simu iha ne'e katak husi Gabinete Prezidénsia Repúblika katak saudozu ninia kadáver sei to'o iha Palásiu Prezidénsia iha oras 1 tan. No sei to'o iha Palásiu Prezidénsia, Prezidente Repúblika sei fó 1 minuto de silêncio. Depois kontinua kedas ho Prezidente nia respeita ka fó omenajen ikus. Hodi kontinua sai husi Palásiu Prezidénsia Bairru Pité, Dili, hodi kontinua kedas ba iha Katedrál Dili, hodi selebra misa Requiem ne'ebé sei dirije husi Bispu Dioseze Baucau nian. Maluk sira, tuir observasaun ne'ebé ami halo iha ne'e katak iha ne'e estudante sira husi estudante biblioteka iha Palásiu Prezidensiál nian forma iha palásiu oin kedas hodi kaer bandeira RDTL, hodi simu prezidénsia, hodi simu eis-prezidente Repúblika, doutór saudozu Francisco Guterres Lú-Olo. Aleinde ne'e mós ami mós nota katak iha parte oin, estrada oin tama iha área Palásiu Prezidente nian, iha mós parada militár husi Kuartél Jenerál FALINTIL-FDTL nian, iha mós moradór husi Palásiu Prezidensiál nian. Aleinde ida-ne'e iha mós seguransa sivíl ne'ebé halo formatura iha oin, hodi prepara atu simu kadáver saudozu Francisco Guterres nian. Iha ne'e ami mós nota katak iha funsionáriu Palásiu Prezidensiál nian ne'ebé daudaun ne'e forma iha ne'e ka daudaun ne'e maioria partisipa iha ne'e hodi simu kadáver saudozu nian ne'ebé lakleur tan sei to'o iha ne'e. Iha área Dores liur nian, iha palásiu oin, iha liur, iha estrada públiku ne'e, ami mós nota katak iha sidadaun barak maka daudaun ne'e forma iha estrada públiku, tantu ema boot no mós estudante sira forma iha estrada públiku, hodi hein atu simu kadáver saudozu Francisco Guterres nian, ne'ebé husi rute CCF, daudaun ne'e iha CCF, no lakleur tan sei mai iha Kuartél Jenerál FALINTIL-FDTL Fatuhada. Depois husi Fatuhada maka sei kontinua translada mai iha Palásiu Prezidénsia Bairru Pité, Dili. Tanba ne'e maluk sira mai nafatin ita akompaña preparasaun ka ambiente iha Palásiu Prezidensiál ne'ebé daudaun ne'e halo preparasaun atu simu kadáver saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nian iha Palásiu Prezidénsia Dili. Maluk sira, ami mós hakarak relata ba ita-boot sira katak saudozu Francisco Guterres Lú-Olo simu pose no hahú nia knaar hanesan Prezidente Repúblika iha loron 20 fulan Maiu 2017, iha loron komemorasaun restaurasaun independénsia Timor-Leste nian. No saudozu remata ninia mandatu iha loron 20 fulan Maiu tinan 2022, hafoin Prezidente José Ramos Horta simu pose hanesan Prezidente Repúblika foun. Tanba ne'e, maluk sira, nafatin atualiza ba ita-boot sira katak aleinde preparasaun iha Palásiu Prezidensiál Dili hodi simu kadáver saudozu nian. Daudaun ne'e mós iha Kuartél Jenerál FALINTIL-FDTL mós halo preparasaun hanesan hodi simu kadáver saudozu nian. Tuir rote ne'ebé komisaun organizadora fó sai iha horisehik nian, katak rute ba serimónia funerál nian hanesan ohin dadeer-saan ita akompaña ona, sai husi Rezidénsia Farol Dili, daudaun ne'e ba kontinua translada ona ba CCF, Komité Sentrál Fretilin, hodi presta omenajen ikus. Iha Sentrál CCF Dili, sei kontinua mai iha Kuartél Jenerál FALINTIL-FDTL, no husi FALINTIL-FDTL sei kontinua mai iha Palásiu Prezidensiál. No depois de husi Palásiu Prezidensiál Dili, sei kontinua ba Dili, hodi selebra misa requiem, ka misa ikus nian ba saudozu, no husi Igreja Katedrál Dili sei kontinua translada ba Parlamentu Nasionál, hodi presta omenajen ikus. Husi maka sei kontinua kedas ba iha Jardins dos Heróis Metinaro Dili, hodi hala'o serimónia funerál ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nian. Maluk sira, ida-ne'e maka preparasaun ka ambiente iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pite Dili. Ne'ebé daudaun ne'e husi Palásiu Prezidensiál halo hela preparasaun atu simu kadáver saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nian, ne'ebé lakleur tan sei to'o iha ne'e hodi hetan omenajen ikus husi Palásiu Prezidensiál. Maluk sira, ami mós hakarak relata ba ita-boot sira katak aleinde funsionáriu no mós sira iha ne'e, iha mós sidadaun barak mak daudaun ne'e formatura iha Palásiu oin kedas hodi asiste ka simu kadáver saudozu nian, ne'ebé lakleur sei to'o iha Palásiu Prezidensiál. Tanba ne'e maluk sira labele sesar husi kanál Facebook no YouTube Ajénsia Tatoli nian hodi akompaña prosesu transladasaun to'o iha serimónia funerál ne'ebé sei hala'o iha Jardins dos Heróis Metinaro Dili. Lori ekipa ne'ebé servisu, ha'u Agapito dos Santos no Argentina Cardoso hato'o reportajen.